Nĩ saa 3 sya wĩoo masaanĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 7, mwei nĩ wa kelĩ, mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko nĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Kĩo Wambua kũendeea kũkita ũtavi wa kĩthangathĩ Kitui ayasya wĩna ũlũsani. Waki wa lelũ wa kuma Kĩmandĩ kwĩsĩla kwa Kĩvuva nginya Ĩtanginĩ wodinĩ ya Kĩteta Makueni kwambĩĩa. Silikalĩ kwathana kwambĩĩa ĩseso ya kũthũima ala methĩĩtwe mayĩkya tũũkenge. Na mũĩmi ũmwe kuma Mua kũkũlya aĩmi kũkumbatĩlya nĩma ya mbulan'yo nĩ kĩlungunĩ kĩ mwanya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, we nũũkwata mbau kĩthito kya seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Kĩo Wambua kya kũleana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũte mwĩtĩkĩlye mbũsĩnĩ? We nũũkwata mbau kĩthito kya seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Kĩo Wambua kya kũleana na ũtavi wa kĩthangathĩ ũte mwĩtĩkĩlye mbũsĩnĩ? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, tũnengelelye ũsũngĩo waku wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũyambĩlĩlya, seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoch Kĩo Wambua nĩwaathana mbunge yasyokea syĩkalo kyumwanĩ kyũkĩte nũkũsukumĩa spika mbungenĩ ya Senate Amason Kingi nĩ kana mbunge ĩsu ĩtambũke Kitui na ũtwaĩĩsya kĩkalo o kĩmwe ũsĩnĩ ũmwe, no kana maseneta onthe kwĩyonea na metho moo ũndũ viasala na wangangany'a ũendeeye Kitui. Aineena kavindanĩ kala wakomana na asomi kuma kaũntĩnĩ ya Kitui mũkaawanĩ ũmwe ngalĩkonĩ sya Ilovi, Seneta Wambua nĩwalũlũmĩlĩĩlye eũkitana na viasala ũũ wa kĩthangathĩ nginya mũthya, wasya na mũũngamo ũla watuĩkwa nĩ asomi aa kwa vinya w'onthe. Mwaka mweũ na maũvoo. Kumana na ũtandĩthya wa kĩthangathĩ na ũla ũendee na ũkũsĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui, seneta wa kaũntĩ ĩsu Enoch Kĩo Wambua nĩwaumbũlaa kana kwĩsĩla ovisinĩ wa spika ya mbunge ya Senate Amason Kingi nũkwĩthĩwa ĩisukumĩĩsya mbunge ya Senate kwĩkĩa kĩkalo kĩmwe kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui, kĩkalo kĩla ũkwendekethya kĩtwaĩw'e ũsĩnĩ ũmwe no nginya maseneta meyonee ũndũ mbũsĩ sya kaũntĩ ĩsu syanangĩtwe nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ. Next week, I'll be addressing the Senate specifically on this matter. And I'll be challenging the Speaker to show leadership, to really push for a Senate sitting in one of those rivers, on the riverbed. The Senate yĩkale vau. And when you hear that has been called, please, all of us, let's go there. Let's do it for our county. Not for me, don't do it for me. Do it for your county. Because we cannot allow this to happen. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe na asomi kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Seneta Wambua nĩwaweta kana yu ĩvinda ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũsumbĩka nthĩ ya Kenya nĩĩthengeeie, na vala wakũlya mbaĩ ya Mũkamba makwate mbau Kalonzo ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2027. If there was any time in the history of our country that one of your own, one of your own, na ndwĩsĩ ithyĩ twĩ thĩna, yani ithyĩ nĩtũthũawa nĩ maitũ, mavinda angĩ twenda ũthũa nĩ maitũ. Let me tell you, if there was any time that this community, and me, I will begin to talk, mbĩte Gachagua mwenda, I don't care. Me, I will fight for my people. I will fight for my community. Me, I have had conversations at very, very high levels. Yani the highest that it can get. I have had conversations at the highest level that it can get. Kalonzo wa Musyoka, Ngai amwia thayũ na aimũsũvĩa. There is every indication. And this is me telling you, my people. There is every indication that Kalonzo wa Musyoka is the next president of the Republic of Kenya. Ĩngĩ, Seneta Kĩo Wambua nĩwavũthĩĩsye asindani make ma kĩvĩla kya ũngavana aiweta kana maina ũmanyi wa ũndũ wa kũmanthĩa Kĩtui mbesa ũtee wa ila syĩthĩawa ivathĩtwe nĩ silikalĩ nene kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko, na vala walũlũmĩĩlya nũseũvĩtye network nzeo ya kũete mbesa kaũndĩnĩ ĩsu ya Kĩtui kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o kethĩwa akavikĩĩa kũnyuvwa ta ngavana mwakanĩ ũkĩte. You know, I've seen leaders in my county, and this is where I'm going to end this conversation, who, beyond the allocations that are given to them by the treasury, yani, they have no other connection with anyone else, any partner who can bring resources to our county to push us to the next level. Yu sivĩtũkanĩaa vaa atĩĩ, beyond the 13 billion, what other resources can you bring to your county? What partnerships can you establish to bring development to your county? That's what makes the difference. Ndi livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseei Kipchumba Murkomen kwongela maovisaa ma ũseseei nthĩnĩ wa isese sya Matungulu na kũlũlũmĩlĩĩlya maũndũ ma ũseseei. O ta ũu nĩwenda vethĩwe na ũkunĩkĩli mwĩanu ĩũlũ wa ũng'ei wa mavuti isesenĩ sya volisi Matungulu, mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩka kũnyamasya ene nthĩ. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya maovisaa ma volisi kya Ũtana vamwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, vala ĩngĩ ene nthĩ mathuthw'a kũthũkũma vamwe na maovisaa ma ũseseei kũtumany'a mũuo. Boni Mũtisya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana isio sya Matungulu ina maovisaa ma volisi ma kwĩana na ve walu nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yũkĩte. Minista mũvĩanĩ wa ũseseei ongela maovisaa angĩ nthĩnĩ wa isio sya Matungulu kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũseseei nĩmaĩla na vainethĩwa na ũvungũlu wa mũuo. I just want to appeal to Mheshimiwa Murkomen as we launch the new year for the Tala Police Station. Kindly, in the new recruit passage which is coming, we appeal as the people of Matungulu, at least hire for us not less than 20 officers to enhance security, to make sure that we are in tandem with the UN ratios of police per population. I will give the people of Matungulu the best. So we urge, and I know we have always been talking, if we can get at least 20 more officers, Madam here, OCS, will be able to distribute them equally in the stations we have, and will ensure that at least we increase our population of officers against the population, which is the right of every Kenyan to attain that. O ta ũu aweta kana no nginya vethĩwe na ũkunĩkĩli mwĩanu ĩũlũ wa ũng'ei wa mavuti ũla ũtwaĩwe isese syĩ kĩvathũkany'o sya Matungulu, mavuti ala methĩĩtwe maitũmĩka kũng'endea kana kũya ene nthĩ, na mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ. Na kuomba kwa heshima, najua kwa ma OCPD wangu wanafanya bidii. Tuko na maneno ya bunduki kuibiwa na kuja kutumika hapa Tala. Kindly urge the Ruai team and the team from Nairobi to keep those fellows at bay Nairobi, wache kuja kutuharibia soko yetu hapa Tala. Kĩngĩ kya vata kĩla weta kyaĩle kwongelwa nĩ ngalĩ sya maovisa ma volisi sya ũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o na kũtwaĩĩsya mĩsako, kwĩthwa kwĩ na isio mbingĩ itavikĩka nĩ kũkosekana kwa ngalĩ na maovisa ma volisi kũlea ũthũkũma nesa. I know the government has signed the contract for the new vehicles for police officers. I've already done a letter to your office. Kindly, we need at least three extra vehicles, brand new, for this station to manage the growing population of citizens in this area, to make sure that at least every Kenyan gets service from the police force. Changamoto za police officer ni kubwa sana. And I'm speaking of because of the two, because you never know. You need to get their own story to understand. And when those challenges come, take them with positivity, take them with pride, and stand tall. And I know God will bless you at your later age. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ maendae nthĩ kũkwatĩana na maovisa ma volisi kũtumany'a maũndũ ma mũuo na kũmina syĩko sya ũsangĩli. Watu wa Tala, watu wa biashara, na tunashukuru sana patrol mnafanya. Kuanzia saa 12, gari yenu inazunguka sana na mnafanya kazi mzuri. Endeleeni kufanya hivyo hivyo. Mwananchi hatakosa sababu. Utasikia mwingine anasema ni 100 inachukuliwa. Kwani uliona nani akichukua? Si hizo ni allegation? Sio ni allegation? Waendelea kuweka allegation. What we need is security. Those are nonsense, tubes are nonsense, and we don't need that. Kwa hivyo tunaungana na nyinyi na tunawasupport. Maneno mumenyorosha. Na mimi mnajua, mkileta mimi naleta. Mkirusha narusha. Lakini saa hii wako sawa sawa. Na mpango uko sawa sawa. Na mimi niko na nyinyi. Na tunaendelea kufanya kazi. Vile vile, Madam ACC, si unajua? Tunaunda tu na mpango uko sawa sawa. Matala Matungulu kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa ũnyuvanĩnĩ mũnene wa 2027 ũendee na kũthengeea, ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Iluvi nĩmaendeeie na kwĩvanga kũmũng'uthĩla ngavana Sakaja. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi North, James Gakuya, nĩwakomana na amwe ma ene nthĩ kuma kaũntĩnĩ ĩno ya Iluvi, vala wamatha mawalyũku ma ũthũkũmi kaũntĩnĩ ĩsu. O na kũtw'ĩka Gakuya eyumĩlĩtye kũũngama na kĩvĩla na kyama kya DCP, ũmbano ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ ndongoi kuma kyamanĩ kya UDA, evo mũyũmbe wa Dagoretti South John Kiarie, vala mamwatha kũmũkwata mbau nzikayonĩ syake sya kwĩtya ũngavana wa Iluvi, o tondũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya. Ĩvyũvĩ ya ũteti na mũno wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ Ilovi nĩyĩendee na kwambata ũndũ kũkyete. I want to declare Bazenga the next governor of Nairobi. Karibu sana. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya ĩũlũ, James Gakuya, e mũamba na atongoi angĩ, evo Seneta Tabitha Mutinda, na mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Dagoretti South, John Kiarie, nĩmatwaĩsya kĩkalo na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩno, kũendeea kũneenanĩsya ũndũ kaũntĩ ĩno ĩtonya ũkwata ũtongoi mũseo. Zetu za Nairobi ni sisi kama Nairobi, na tunazijua kama Nairobi, na hatuwezi kujua Nairobi kama eneo lingine lolote la nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo, shida zetu vile zinatukumba, tunajua ni shida zetu na majirani. Na Nairobi, unajua jirani wako, si lazima awe ni kabila yako. Lakini ni mzuri tuanze kusemezana na hawa tukiendelea. Na hii mikutano tutayafanya, tutaenda kwa jamii ya Wakamba, tutaenda kwa jamii ya Waluo, tutaenda kwa jamii ya Wabagusi, na tutaungana na jamii ya Waluhya tusemezane nao, kwa sababu safari tunataka ni ya kaunti mzima, na hiyo kaunti haiwezi kuwa kaunti kama haina mawe zote za makabila zote. Mũyũmbe wa Dagoretti ya ĩtheo John Kiarie ĩkũlya ene nthĩ onthe kuma kaũntĩnĩ ĩno ya Ilovi kũka vamwe na kũnyuva ndongoi ila ĩtonya ũmathũkũma vate maũndũ ma kũsisya syama. Hawa ambao wamekuwa hapa ni wajumbe wa kutoka kona zote za Nairobi, wakiwakilisha opinion leaders wa Nairobi mzima. Mjadala huu ambao wameuanza ni mjadala ambao utatembea Nairobi mzima, ili kwamba tupashane, kukumbushana kwamba mashida ya Nairobi sio mashida ya Gĩchagi, na kwamba mashida ya Nairobi yatatatuliwa na wana Nairobi. Azimio hilo ni la kufaa ama ni la kufaa? Na wewe ambao umepata ujumbe huu, utarejea nyumbani, ujadiliane na yule ambaye mnaketi naye, umuulize, wewe kazi yako iko Nairobi, kuishi unaishi Nairobi, mashida yako ni mashida ya Kinairobi, unasomesha mtoto wako, unamsomesha kwa shule za Nairobi. Nairobi ikiwa kiongozi ya taifa, ni Nairobi itaelekeza ama ni Nairobi itaelekezwa? Seneta mwolote na kyama kya UDA Mwandu Tabitha Mutinda kavindanĩ kau nake nĩwaweta kana mo ta atongoi nĩmatw'ĩte kũthũkũma me mũamba mate kũsisya mĩsingi ya mbaĩ, na vala waweta kana wasya wa mbaĩ ya Mũkamba kaũntĩnĩ Ilovi no mũvaka wĩw'ĩke ũndũ vaĩlĩte. Si mnajua nyinyi na sisi ni Athonua? Na tumekubaliana, wimbo wa Eastern ukicheza, wimbo pia wa Mount Kenya unacheza, na zile nyimbo zingine pia zitacheza. Nairobi tutacheza ngoma zote, wapende. Tuendelee kukua pamoja ama tutengane? Tuendelee kuwa pamoja. Mumetupa ruhusa, mumesema tushikane, tuwe pamoja, tushughulikie wana Nairobi kwa ujumla. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩseso ya kũseũvw'a na kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa kuma Kĩmandĩ kũvĩtĩla kwa Kĩvuva nginya kumĩlĩĩla ĩtanginĩ nĩyambĩĩw'a wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ. Ũũ nĩ ĩtina wa mũũngamĩi wa ũkui wa leli Philip Mainga kwatha ene nthĩ ũseũvyo waw'o kyumwanĩ vala ĩtambũkĩte kanisanĩ wa AIC Kĩtondo kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ekali aa vamwe na kũmanenga lĩu wa ũtethyo ũla wĩthĩĩtwe ũkĩnenganwe nĩ silikalĩ nene. Nĩ ĩseso yĩla yĩkwĩkwatĩw'a kwĩthĩwa yĩkĩthela mweinĩ wa kana mwakanĩ ũyũ, kwĩanana na ũneeni wa Mainga, na vala ũkũweta o nasyo iao ila syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo kĩw'ũ kya Kalingile na kya nthĩ kwĩthĩwa iyakwa na kũminũkĩlĩĩlw'a mweinĩ wa kana. Titus Makau ena maũvoo. Nĩ ũneeni ũla ũkwoneka ũendee na kũsyaa matunda mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Mainga kwathana kũseũvw'a kwa lelũ ũũ kwambĩĩa, na vala metho onthe melekelw'e kwona kana ndeto ii nĩkwĩanĩa. Nĩtũendee na ũtema lelũ, na lelũ ũkĩte vaa kuma Kĩmandĩ kũka ivaa yũlũ, kwa Kĩvuva. Lelũ ũsu ũkĩte nũndũ twĩna masukulu, twĩna makanisa, tiw'o, na twĩna soko. Na no nginya twĩw'e tũyĩka syĩndũ ila ingĩ kũla ikwĩkwa na ala andũ ala angĩ, ũkethĩa andũ ala mokĩte kũu kwitũ nĩmooka nesa. Na makanisa ĩla twĩ na syathĩ na kũthi andũ maikwaa mũndũ. Nĩ ũneeninĩ wake vala ũnathie ene nthĩ wambĩlĩlya wa waki wa lelũ ũũ, vamwe na iao ila syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ, aiweta kana ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩkwĩthĩwa iyakwa. Kwoou lelũ ũũ nũseũvw'a, na nĩkwatie tũivika mwei wa kana, ũkaseũvw'a na ũkembwa wĩ mũthelu. Lakini kĩla kya maana mũno, andũ ma, ve kyaũ kĩtawa kya Kalingile. Ĩneea ndeleva wakwa keka tũkie ũtukũ, keka tĩneũka mũthenya, kũvĩtĩla kũya thĩna. Most likely nĩ ũlika ngalĩ ĩno kana ũkalika ngalĩ ĩno ũtene. Na kĩao kĩu no nginya tũseũvye. Na nĩnaneenie na Deputy President, na etĩkĩla, na asya tũivika mwei wa kana, Ngai enda, kyaũ kyu kĩkembwa kĩ kĩthelu. Na kĩngĩ kyeetawa kya nthei ama nĩ what? Kyeetawa ata kyu? Kya nthei. Kyaakiwe kyatiĩlwa vau kaindo. O nakyo nĩtũnaisye ata? Tũivika mwei wa kana nakyo kĩkata. Wĩthĩ no nĩ ũsyawa vaa no ile ũvika kwenyu nũndũ wa ũkoua. Ũkĩtosyokea ngalĩ ĩsu. Nũndũ wĩkĩlĩla va. Lakini nũndũ silikalĩ nĩkwenda ũtũtethya, nĩngũmũassure kana syawa isu ilĩ na kasĩla kaka, nzĩa ĩsu ya kwenda ĩya yĩendete Kĩmandĩ, ĩtanginĩ, nĩsiũthela. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩmandĩ Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kumana na syĩko sya oyu mĩtũkĩ sya mĩĩ ya tũũkenge kwĩthĩwa yĩkĩtwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu silikalĩ nĩkũendeea na ũmanthana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ta isu. Kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩte maũndũ ma syana Masakũ, Emily Kĩmanzi, nĩ kana ve na vata wa mwaitũ kwĩyumĩlya na kũvika iliniki nĩ kana kũkwata maũtao ala maĩlĩte na ĩngĩ kũtetheew'a ethĩwa maikwenda kũea syana ĩtina wa kũtetheka. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ovisa ũla ũngamĩe maũndũ ma syana vaa Masakũ na mawĩthyũlũko nĩelesya kana yu syĩko sya syana kwĩkw'a nitonyeka iketha syongeleekete kumana na amwaitũ kwĩtha mateũvika iliniki mamina kũitava na kũkwata maũtao ala maĩlĩte. It's because they don't attend hospital where they can be able to receive prenatal services and counseling, because it is at that stage where you find the nurses who are able to advise you if you don't want to keep a baby and you feel for whatever reason, maybe it was a baby born out of incest, maybe it was a baby born out of rape, maybe it's just a baby you don't want to keep. If you start attending clinic early, you are able to come into contact with the professionals in that field who are able to take you through counseling about the baby. So I would encourage, let us not kill these innocent children. Let us follow the laid down laws and rules, and we shall have a good society for our children. O na ũu wĩ vo, nĩwaendeea ũthingĩla vata wa amwaitũ asu maitava makaweta na kũmantha ũtao masivitalĩnĩ ethĩwa maikwenda ũtetheka na kũea syana. Ndaweta kana syĩko ta isu syaĩlĩte etha syĩkũsĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũko. And if your mind is made up that you still don't want to keep the baby, then we have what we call mother offer babies. You can offer your child. You don't have to throw your baby in a pit latrine. You don't have to throw your baby in the maize plantation. You don't have to abort it. Yeah, there's so much childlessness in the society right now for different reasons, and people are really seeking for babies that they want to adopt. And now with the care reforms, we have so many ways that these children can have families. We have foster care, we have guardianship, et cetera. So nobody, no baby should die. There is so much as a state department that we are doing to ensure that these children end up in families. Kũvikĩa vau, mĩĩ ya tũũkenge yĩthĩĩtwe yĩkĩtwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o mũno mavivanĩ maĩkya kĩko isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na mũno Kariobangi, vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. If you realize you are expectant and you don't want to keep the baby, kindly start attending clinic immediately and let them know in the health facility that you have issues. They will take you through counseling, because I have seen success stories where people have been taken through counseling and they changed up their minds. Some, I've seen girls, they didn't want the baby when they were expectant, but once the baby is born and they see it, something just changes. So let us be our brother's keeper. I know the society right now is very individualistic. It is not easy to know who is expectant at times and who is not because of the nature of the society. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa ovisi wa syana, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo meũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28, kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Police Commander wa Kĩsoanĩ Ali Nuno nĩwakũlya maovisaa ma volisi methĩwe maitũmĩa mĩio ya kaũ nesa kũmina imaamai ila siũtũmĩa mavanga kũvithũkĩa ekali ma kaũndi sya Mombasa na Kilifi. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa imaamai kwingĩva na kwoneka mĩsivinĩ ya CCTV maendee kũĩa na kũvinyĩĩa ene nthĩ mate na mavĩtyo kaũndinĩ ithi. Nuno nĩwaĩkĩĩthisye ekali aya kana isio ii nikwĩthĩwa na mũuo na kũkũlya ene nthĩ, na mũno mũno amũika, maiketĩkĩle kwĩkũnĩa nthĩnĩ wa syĩko sya ũmaamai nũndũ volisi nĩmeũmĩkĩa mbĩnĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kwambĩĩa kũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa, yu komanda wa volisi kauntinĩ ya Kĩsoanĩ Ali Nuno nĩwamakũlya maovisaa ma volisi kũtũmĩa mavuti kwĩ makundi aa ma kĩũng'endile na ala methĩĩtwe maimanyamasya ene nthĩ. Not only boda boda riders, all those men and ladies who are involved in crime for one reason or another, your days are counted. Crime doesn't pay. Crime doesn't pay. We are coming for you. So you have only two options, as normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to accept salvation, the second is move out of the coast, entire coast region. To the contrary, a full force of law will apply, and we will not hesitate to use our firearms. Ũũ ũka ĩtina wa makundi aa kwambĩĩsya kumbũka ĩngĩ vala manonekanie nthĩnĩ wa kamera sya CCTV maimũvithũkĩa mũtandĩthya ũmwe ndukanĩ yake ngalĩko sya Mtwapa na kũmũtemanga, o vamwe na kĩsionĩ kya Biashara Street vala mamũvithũkĩie mũsungi ũmwe na kũmũtemanga, kĩko kĩla kĩendee na kũete wia kwĩ ene nthĩ. Two were fatally injured in Likoni. And that's how Likoni came quiet. Therefore, where we are justified to use a firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mtachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu. Because this boy was given a bond of 10,000 shillings by the court. The mother is in Saudi Arabia. And therefore, he is operating at his will. Court, committed offenses here and there, jumping bails. We cannot allow this. We need to have some order and sanity. And whatever it takes to retain, to bring that order and sanity in the coastal region, we will not hesitate to use, even which includes use of our firearms justifiably. Yu Ali Nuno nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ũsesei wa kwĩana eweta kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya mũuo kĩla kona nĩwavikĩĩa kũkwatĩkana. The first incident is that one of Mombasa, which happened on 25th of January 2025, where the security guard was attacked. 3 days later, after the incident happened, two out of the three suspects were arrested. And one is on the run. The jacket one of the attackers was wearing has been recovered. A banga which had blood stains was recovered, and the victim has been doing well. He was discharged this week, early this week. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu kavindanĩ kaa, mbua yĩthĩĩtwe yĩ nini na ũvyũvu kwananga mĩmea ya aĩmi wodinĩ ya Mua ũkambanĩ wa Masakũ. Mũĩmi ũmwe nĩwĩkĩĩthĩtye kana mĩtĩ na mĩmea ĩno no ĩvandwe vamwe na ĩkatetheesya mũĩmi kũkitana na mathĩna aya na kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana. Charles Mawĩa ambĩĩsye ũĩmi wa mbulanĩo kana agroforestry myaka kauta mĩvĩtũku, na kwĩ ũmũnthĩ nĩwonete matunda ma nĩma ĩĩ kwa kwĩthĩwa na matunda na lĩu wa kĩla ĩvinda. Mũsomi na mũandĩki witũ wa maũvoo Robert Mũtukũ nũtambũkie mũũndanĩ kwa Charles Mawĩa na atũmbanĩsya kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya ũseo wa nĩma ya mbulanĩo. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna yĩvo mbua nini, mũthanga kũendeea na kũmosa na ũvyũvu mwingĩ ũla ũetete ũkũno kwa mĩmea ĩla mekũvanda. Ateo wodinĩ ya Mua, kaũndĩ ya Masakũ, mũĩmi ũmwe nĩwonanĩtye kana ũsũngĩo wa mathĩna aa twĩ o naw'o vau mũũndanĩ kwĩsĩla nĩma ya mbulanĩo kana agroforestry, vala mũĩmi ũtonya kũvulany'a mĩtĩ, mĩmea na indo. Ĩla tũũneenea maũndũ ma agroforestry, twĩneenea ngewa ya ũĩmi, ũĩmi ũvulanĩte. Twĩneenea ũĩmi wa mĩtĩ, ũĩmi wa mĩmea ĩla ĩngĩ ya kawaida, tũvulanĩte vamwe na indo. Ũũ nĩ ũĩmi tũtonya kũĩma vandũ vanini. Kĩsio kĩla nĩmĩte na kĩla ndũĩte nĩ kwota ya eka, vala nĩ plot ilĩ. Na wasisya novo ve mũsyĩ wakwa, novo ve itũũ syakwa, na novo ve mĩtĩ yonthe, kaa kĩĩ kyonthe, vamwe na mboka ila mbandĩte, na novo ve ivuĩo syakwa. Aĩmi amwe nĩmethĩawa na wia wa kana mĩtĩ nĩtonya kũvĩvya mũũnda. Ateo angĩ nĩmamanyĩte kana wavulany'a mĩtĩ ĩla yaĩlĩte, nĩma ĩĩ nĩtonya kwĩka nesa. Nĩnĩtambũkie mũũndanĩ kwa Charles Mawĩa, ũla wĩthĩĩtwe ayĩĩma nĩma ĩĩ ya agroforestry. Nĩnĩĩmaa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, vala nĩnĩĩmaa mbaa mĩtĩ, mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ya kĩthekanĩ, ngaĩma indo ta mbũi sya yĩia, malondu, ngũkũ, mavata, oou mbulanĩtye syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Nĩma yakwa yelekele kĩndũ tũkwĩta agroecology, vala nĩ nĩma ya mbulany'o, na nĩma ĩno yĩthaa ĩkavĩte syĩndũ mbingĩ, na nĩ nĩma mbaĩlu vala tũteũtũmĩa ndawa syĩ sumu, kaa ila twĩtaa chemicals. Kwoou nĩnĩthĩĩtwe ndiĩma kwa ĩvinda yasa kuma mwaka wa 2016. Mawĩa nũkũelesya maũseo ala wonete kuma ambĩĩsya nĩma ĩĩ kwĩvo kũtũmĩa kĩw'ũ kĩnini kwa mĩtĩ na mĩmea yake. Ya mbee, nĩnĩthĩĩte ndisũvĩa mawĩthyũlũlũko, nũndũ twooka mũthanganĩ, mũthanga wakwa nĩendee na kũũnosya, na kwĩthĩwa nũndũ nĩnĩkwataa vũũ kuma kwa indo ila niaa. Kwoou ndwĩsa ĩthĩa mũthanga wakwa vai sua o na ũmwe ngekĩa aĩ ndawa syĩ sumu kaa vatalaisa wĩ sumu, nĩtũmĩaa vũũ ũũ wakwa. Kwoou kĩngĩ kĩmwe nĩnĩolete ngalama. Kya kelĩ, nĩnĩthĩĩtwe ndisũvĩa ũ mũthanga ĩla yĩtawa soil structure. Ũkesa ĩthĩa mũthanga wakwa nĩ mũlekanu nesa, tũmĩdudu ta mĩnthoowe tũla twĩkalaa mũthanganĩ, nũndũ wa ũtetheesya kũseũvya mũthanga, tũu tw'onthe nĩtũsũvĩĩte. Kya kelĩ, kĩw'ũ kĩla kĩtũmĩkaa nĩ kĩw'ũ kĩnini mũno, nũndũ ũmũnthĩ paa tũilye ve na mboka ĩtina mbee wa 800, na ũikũna masavu keka syĩvandĩtwe mũũndanĩ levũnĩ, vetha vayendeka kĩw'ũ kingĩ, na vetha vayendeka wĩa mwingĩ mũno, na ũkesa ĩthĩa ve ngalama ya kũĩmĩa, ve ngalama ya ũng'ithya, na wĩsa ĩthĩa mũĩmi ethĩnĩka mũno ayaĩlya mũũnda wake. Kĩla kĩngĩ nĩ ĩla ĩkwĩtwa sustainability. Ũsyaĩthya wakwa wa lĩu wĩthaa wĩ ĩvinda yonthe ya mwaka. Vai ĩvinda ũkethĩa vaa nde na mboka, nde na matunda. Kwoou nĩma ĩno nyie nĩnĩmĩtĩkĩlĩte na nĩnonete ũseo wayo. Na kĩngĩ ĩyetaa ĩla twĩtaa family farming. Ũkesa ĩthĩa syana, kĩveti, mũsee, onthe nĩmekwĩtha me maitanĩa kũĩma me vamwe, nũndũ ketha no yĩia mekũa ngoo na moko nĩ kĩndũ kĩtonyeka, na ndwĩsa ĩthĩa mavinda kwa mavinda, nĩyĩetae ũtanu na kĩndũ kĩtawa therapy. Ũkesa ĩthĩa ĩla ũthũkũma vaa kĩlĩko nĩkĩanĩe, nĩw'a nde na ĩĩ twĩtaa kwa Kĩsũngũ stress, na ndwĩsa ĩthĩa nĩ mwĩanĩe vyũ ndithũkũma vandũnĩ vaa. Mawĩa nũkũelesya kĩla wĩkĩte kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ndĩnavĩvya mĩmea yake. Ndeto ila siũkwatwa mbau nĩ Anthony Musili, ovisa wa ũĩmi kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust. Ve nzĩa ya mwanya yũkĩte matukũnĩ tũmĩtaa companion cropping. No technology. Na ũkaa ũkethĩa ketha yu nĩ mĩmea ta ĩla mbandĩte, mĩmea yĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ mũtĩ wa apple. Na nthĩ wa mũtĩ ũsu wa apple nĩnũkĩte ngavanda mboka syĩ kĩvathũkany'o. Ve sukuma na ve o ndũlũ. Kwoou syĩndũ ii syonthe nĩsiendanasya vamwe, na vai kĩmwe kĩkũĩa kĩngĩ, nũndũ mũtĩ ũyũ ĩla wamina kwĩana wĩthaa wĩkĩtye mĩi ĩthi vaasa, ĩyĩkose kĩw'ũ na ĩkose lĩu. Nao ĩla neekĩa vũũ vaa, na mboka ii nasyo siĩĩa vaa vanini siĩ. Na kĩla kĩngĩ, ĩla mboka ĩyo yamina kwĩana matũ maneneva, ĩseũvasya kĩndũ twĩtaa canopy. Yaseũvya canopy, wĩsa ĩthĩa paa ũu nĩvetha ve vathithianĩu, mũthanga ũyũkũnwa nĩ sua mũno, na tũmĩdudu tũla twĩ nthĩnĩ natw'o nĩtũsũvĩe. Kĩla kĩngĩ, yu ta mĩtĩ ta ĩno, ũendeeaa na kũsea, ĩkokĩlanga. Wĩsa ĩthĩa nayo mboka ĩno yĩ nthĩ no ĩkũkwata sua yĩla yĩanĩĩe, nũndũ wa photosynthesis, ĩla ĩkwenda kũseũvya lĩu. Wĩsa ĩthĩa na ĩla tũkwĩta kwa Kĩsũngũ phototropism. Wĩsa ĩthĩa sua nayo nĩyakũna nesa, na mboka yitũ yĩtha yĩ mbĩanĩe. Ve mĩtĩ ĩla yaĩle ũvandwa mũũndanĩ. Twĩthĩa ve mĩtĩ ĩla twasyaa ya fertilizer, mĩtĩ ĩtonya kũtetheesya matũ metĩka, ĩkatetheesya mũthanga ũkavikĩĩa kũnoa, na ĩndĩ ũkavikĩĩa kũvikĩĩa kwĩtha ũiĩthya kĩla kĩ vau. Twĩ na mĩtĩ ĩngĩ ta mbaa matunda, wĩthĩa yĩ mũũndanĩ, nũvundane, for example, maembe na masungwa, mũũnda ũsu wa syĩndũ isu nũvandĩte mboso. Kwoou matunda nĩmaendee na kwĩana na mboso niendee na kwĩana. Kwoou vai vandũ vainavikĩa na kwanangana. Kwoou nĩasya kana kĩla wavanda, wavanda kĩendanĩtye na kĩla kĩ mũũndanĩ. Mawĩa nũkũthuthya aĩmi ala angĩ kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ ya mbulan'yo, nasyo silikalĩ sya kaũnti aisyenda syĩkĩĩthye nĩsyanenga ene nthĩ ũmanyi ĩũlũ wa nĩma ĩĩ. Ndonya kũtaa andũ na silikalĩ sitũ mbee sya mũtiũko nĩ kũsomethya andũ, nũndũ mena maofisaa mena ũtũĩka ngewanĩ sya nĩma. Kya mbee nĩ kũsomethya andũ, wĩsĩthya andũ nĩmakwata ũmanyi ũla waĩlĩte. Na mamina ũmanya ũndũ mekwĩka, namo aĩmi mayosa ĩvuso yu, manzĩsye kwĩka kyu na maitembelea aĩmi angĩ, ala me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ ndiũkũlya andũ maitũ, kw'onthe kũla metha methukĩĩsye, kw'onthe kũla maĩ, vamwe na amũika maitũ, iveti na atumĩa, o vamwe na syana, metĩkĩle kana kwĩsĩla nĩmanĩ nĩ mũthanga wĩ kĩndũ, na wamina kwĩthonga mũthanganĩ, ndumaa ũte na kĩndũ. Na nĩ nzĩa o ĩngĩ ya ũkwati, nũndũ ĩla mũndũ wooka avandaa, aĩmaa, na weetha na lĩu mwingĩ, akethaa atonya kũthoosya na aikwata mbesa syake. Saa syonthe ti aĩ nĩ nginya tĩandĩkwe, tĩthũkũme ovisinĩ nĩ kana twĩthe na ũkwati. Nĩma nĩ nzĩa nzeo ya ũkwati, na nĩma wanzĩsyaa na kĩla wĩ nakyo, ĩla twĩtaa use of the locally available materials. Wĩsĩthya vau nĩvo tanzĩsya, na nĩtũkwĩtha tũtonya kũkwata lĩu mwĩanĩu na kũkita ũkya vamwe na nzaa. Ũndũ w'onthe ũkamanyĩka wendaa kwĩsĩla kĩsomonĩ, na vetha vate kĩsomo, aĩmi maikamanya ũndũ makeka. Kwoou nĩtũendee na kũmavundĩsya ikundinĩ syoo ũndũ wa nĩma ĩno ya agroforest, nĩ kana mĩũnda yitũ kana ĩlembeta yitũ yĩikekale ng'alata. Kavindanĩ kaa, moalyũku ma nzeve maetete ũkũno maũndũnĩ ma nĩma, na aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba malikile mũũndanĩ maĩma, na lĩu wooma nĩ kũkosa mbua. Nĩma ya mbulan'yo nĩyonanĩtye w'o ki kana no tũvulany'e mĩtĩ na mĩmea na ĩkeka nesa, ĩkaete ũnou wa mũthanga, ngetha ya kwĩana, na kwĩthĩwa na lĩu ũla wĩaĩlĩte. Kuma vaa wodi ya Mua, kaũntĩ ya Masakũ, nĩtawa Robert Mũtukũ. Nĩna wĩkwatyo kana ĩndĩ mũĩmi no wosa o kĩndũ. Na ĩndĩ twĩminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo, nenda ũkũnengeleelya ũndũ ĩthaũ ya EPL yeethĩwa yĩkĩthaũkwa mathaũnĩ ma ũmũnthĩ. Manchester United nĩmakũna Tottenham mbao 2 kwa vathei, Fulham makũnwa mbao 2 kwa 1 nĩ Everton, Burnley makũnwa nĩ West Ham mbao 2 kwa vathei, Arsenal makũna Sunderland mbao 3 kwa vathei. Wolves namo nĩmakũnwa nĩ Chelsea mbao 3 kwa 1. Bournemouth mayuma draw ya mbao 1 kwa 1 na Aston Villa. Na yu ĩthaũ ĩla yĩendeeye nĩ katĩ wa Newcastle na Brentford yĩ ndatĩkanĩ ya 51, na kũvikĩa vau Newcastle yĩna mbao 1, Brentford yĩna mbao 2. Na ĩndĩ saa 4 sya tene na ndatĩka 17, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũnengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko na kwa vamwe. Twĩkwenda ũtukũ wa kwaĩla.